Pamiarsa, upacara sakral bebayuhan otonan kamargiang ring rahina Wrespati Pon wuku Klurut, sane rumasuk tradisi manusa yadnya antuk mersihang angga sarira sekala niskala, anutin ring rahina embasnyane i manusa utawi galah pelekadannyane. Bebayuhan rauh saking kruna bayuh, sane mateges naur, upacara mabayuh ketah mapaiketan antuk naur utang, pamekasnyane sane mapaiketan sareng caturpat utawi kandepat, sane nyarengang ritatkala anake alit embas. Caturpat inucap inggih punika getih, lamas, yeh nyom, miwah ari-ari. Upacara puniki wantah matetujon antuk naur utang sapisanan cihna bakti. Upacara mabayuh oton, ketahnyane kamargiang anutin galah embasnyane, anutin dresta Bali, kamargiang nyabran ngenem bulan apisan anutin kalender pawukon. Krama Bali pracaya, malarapan bayuh oton puniki, krama sane mabayuh sida kaicen kahanan sane rahayu, imbang saha pabersihan, mangdane taler katepasin saking sakancaning mala, tur sarwa kaon, satata kaicen wara nugraha tur nincapang rasa eling majeng leluhur. Ring pamargi inucap, sapisanan nunas karahayuan, nunas satripu tur nunas kasukertan. Tidak umum kita kenal ialah bayuh karakter, yaitu dari ini, dari apa, informasi Ida Betara Lebar, Ida Resi Sempidi, menyebutkan beliau mengkategorikan ada dua jenis bayuh untuk bayi, yaitu bayuh fisik dan bayuh karakter. Kalau bayuh fisik lebih cenderung kepada hari lahir sang bayi, sedangkan bayuh karakter yaitu mencari hari kepusat atau ketika pisahnya tali pusar yang masih nyangkut di anak. Nah, hari itulah yang diidentikan dengan bayuh karakter itu. Makanya dari sana akan muncul karakter-karakter seorang anak ini. Tergantung hari kapan tali pusar itu lepas dari cabang bayi itu. Nah, inilah menyebabkan ada beberapa bayuhan-bayuhan atau penauran-penauran yang terkait dengan hutang-hutang atau yang dilakukan perjanjian antara bayi dengan saudara empatnya, baik yang sudah masih dalam kandungan dan sesudah di luar kandungan. Ring pamarginnyane, bebayuhan mapaiketan sareng pamargin malukat, antuk pabersihan nganggen tirta sekala niskala. Upacara bebayuhan oton dados pamargi manggihin kahanan imbang ring kauripan, antuk nyujur kasukertan. Pamargi puniki nenten wantah ngemit dresta, nanging taler ngukuhang budaya lokal Bali ring tengahing modernisasi. Upacara bebayuhan oton taler dados pangeling tur cihna bakti, mangda kramane setata ngraksa tetamian budaya Bali, pinaka pahan kauripan, sapisanan cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hendra, Bali TV.